A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx ziec, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeih daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun nzauh zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faaux Tin-Hungh nzangc ndiev. Baengh orn, baengh orn mienh muoz-doic, yie liuz zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun longx haic nyei qangx mbuo aengx duqv daaih lomh nzoih nyei mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou, se wuov Loz-Ngaengc Waac. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv hiuv duqv Loz-Ngaengc Waac Ging-Sou naaic, mbuo maiv bieqc hnyouv Siang-Ngaengc Waac longx fai maiv bieqc hnyouv ndo. Naaiv nor, orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo zuqc lorz ziouc buatc nor, Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv naaiv. Liuz dongh Ziouv gorngv oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, se mbuo zuqc daaih lorz Ziouv nyei waac, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Ziouv nyei guoqv hnangv haaix nor. Mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou nor, yiem da'feix wuov zaang naaiv, Mose mbuox dongh yiem wuov deic-bung-huaang yungz cuotv daaih wuov, ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo nyei maengc oix bieqc Kaa^naa^an Guoqv wuov, mbuox ninh mbuo mv dungx la'kuqv jiex daaih nyei sic, mangc gaax mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor daic nzengc mi'aqv, mv duqv bieqc. Mbuo yiem naaiv mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc muangx longx liuz ei jienv zoux. Ziouv Yesu gorngv zeix nzunc nyei, mbuo oix zuqc muangx longx bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo hiuv liuz ei jienv zoux wuov deix oix duqv Ziouv nyei fuqv. Se mv zeiz gorngv kungx muangx haiz liuz za'naaic liuz mi'aqv, longc jienv haih zuqc ei jienv zoux. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov, mbuo duqv gorngv taux Mose mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc faix fim, kuinx ninh mbuo mv dungx baaix miuc-fangx, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic mbuo mangc mv buatc. Ziouv Tin-Hungh zinh ndaangc hnangv haaix nor, ih zanc yaac hnangv wuov, mbuo cingx daaih mangc mv buatc. 2000 lengh hnyangx daaih wuov, Ziouv Yesu ninh njiec daaih bun baamh mienh haih mangc duqv buatc wuov, se njiec daaih hnangv baamh mienh, mienh cingx daaih norm sin zaangc nyei m'zing daaih haih duqv mangc duqv buatc Ziouv. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo buatc yie se mbuo buatc Zaangc Diex mi'aqv. Nor Ziouv Yesu zoux nyei sic bun mbuo duqv buatc weic haaix diuc? Weic bun mbuo hiuv duqv gorngv benx Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou Loz-Ngaengc Waac gorngv jienv orqc, gorngv Maa^si^yaa oix daaih wuov, ninh hnangv nor zorc butv-baengc mienh longx, bun daic nyei mienh duqv fingv faaux daaih. Mose yaac gorngv, gorngv jiex daaih yiem wuov I^yipv wuov, ninh mbuo mv buatc jiex. Mbuo yaac mv buatc jiex I^yipv nyei zienh, ninh mbuo buoqc zaangc nyei zienh, mbuo yaac mv buatc jiex fih hnangv nyei. Nor Mose gorngv, Orqc, meih mbuo nyei die buatc gauh guenx zungv caux jienv mbuo buoqc zaangc nor, hnangv nor benx wuov nanv daaih, maaih deix nor nongc hlieqv zoux daaih benx m'sieqv m'jangc, fai zoux daaih benx saeng-kuv, ninh mbuo yaac buoqc zaangc naang, yaac buoqc zaangc mba'hnoi, gorngv nzengc. Se yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang naaiv 15 mingh taux 19 mbuo duqv gorngv jiex daaih liuz, ih hnoi mbuo mangc da'feix zaang 20 naaiv aqv nor, Ziouv mbuox ninh mbuo mv dungx baaix deix miuc-fangx weic haaix diuc nor. Yiem naaiv 20 gorngv, Mv baac meih mbuo aqv, Ziouv dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung hnangv yiem hlieqv-loh nyei douz cuotv daaih. Ninh dorh meih mbuo cuotv weic benx ninh nyei baeqc fingx hnangv ih zanc nor. Ih hnoi mbuo oix lomh nzoih nyei mangc naaiv yiemc nor, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv se cing-nzengc nyei Ziouv. Yie mbuo peix fuqv haic Ziouv aac, Ziouv liouh jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo, weic bun yie mbuo lorz Ziouv, hiuv duqv Ziouv, weic Ziouv hnamv haic yie mbuo, oix bun yie mbuo duqv njoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Ziouv nyei waac gengh nyei peix fuc haic, jiex daaih ziex cin hnyangx mv baac ih jaax hnoi yie mbuo haih daaih daaih longc duqv. Ih hnoi yie mbuo yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo za'gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Naaiv yie mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Naaiv oc, yiem naaiv 20 nor mbuo manc-manc mangc jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox nyei mouz deic mbuo lomh nzoih daaih hoqc nor manc-manc mangc jienv mingh. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz gorngv mbuo, ov, naaiv yie hiuv mi'aqv, baamz mi'aqv, mv baac gorngv mbuo gunv mangc longx gunv lorz, maaih mbuo gunv buatc ninh nyei a'leiz camv haic nyei. Mbuo ganh doqc nor longx nyei, mbuo gunv doqc siepv nyei doqc jienv mingh bun mbuo hiuv duqv oc. Yietv gorngv nor mbuo ziouc, ov, jangx duqv aqv. Yiem wuov gorngv daaih niaa nor se zoux bun mbuo bieqc hnyouv camv faaux. Nor yiem naaiv 20 naaiv Mose gorngv, mv baac meih mbuo aeqv, nor gorngv taux naaiv deix I^saa^laa^en Mienh dongh mv baan yungz cuotv yiem deic-bung-huaang naaiv, yaac fih hnangv nyei gorngv taux mbuo caux jienv nyei nor hnangv haaix nor mbuo daaih daaih mangc orqc gorngv, Ziouv dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Cuotv I^yipv Deic-Bung, yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov ninh mbuo benx haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, ninh mbuo benx nouh. Naaiv, ninh mbuo benx nouh, ninh mbuo maiv ziangh hoc duqv hitv kuonx. Ninh mbuo nyei fu'jueiv yungz cuotv daaih yaac zuqc benx nouh aqv. Ninh mbuo duqv nyanc hnaangx aqv, yaac mv maaih nyanc hlaax. Naaiv se benx nouh. Liuz ninh mbuo benx nouh I^yipv nyei deic-bung nor, mbuo mangc nor, Ziouv Tin-Hungh bun fangx bun mbuo buatc gorngv I^yipv Deic-Bung naaiv benx wuov hnangv wuov naaiv baamh gen nor. Weic zuqc I^yipv Deic-Bung butv zoih nyei, orqc, ninh mbuo maaih wuov maa-cie, wuov mbuo jangx duqv nyei fai, Faalo bun wuov maa-cie zunc I^saa^laa^en Mienh. Dongh wuov ninh mbuo oix jiex wuov koiv-siqv wuov norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh nyei benx norm guoqv hlo haic nyei guoqv. Liuz hnangv ih jaax hnoi naaiv maaih camv norm guoqv hlo nyei lengc jeiv nor, mbuo mangc Meiv Guoqv naaiv, ninh mbuo gorngv, ov, Meiv Guoqv naaiv se longx haic, Ziouv ceix fuqv. Mv baac mbuo mangc maaih ziex nyungc nyei waaic haic nyei jauv, njaaux jaav leiz nyei jauv yiem naaiv norm deic-bung cuotv daaih. Naaiv orqc nor gorngv se wuov yiem I^yipv Deic-Bung nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo lorz nyaanh, ninh mbuo buoqc zaangc, ninh mbuo zienh cingx daaih gorngv zienh camv gorx aqv. Mbuo buatc wuov orqc gorngv nyei ziex nyungc zienh nyei ninh mbuo buoqc zaangc, liemh wuom lorz haaix ninh mbuo yaac buoqc zaangc hnangv guai nyei, mv baac hngongx nyei. Nor mbuo buatc orqc gorngv baamh gen naaiv ninh mbuo ga'laaic duqv ninh mbuo guai nyei haih lorz nyaanh duqv, buoqc zaangc nyaanh. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh mangc nor buatc korv-lienh haic, buatc ninh mbuo hngongx haic. Mbuo zinh ndaangc yaac jiex daaih hnangv naaic orqc, longc nzengc qaqv lorz nyaanh, longc nzengc qaqv lorz naaiv baamh gen nyei jauv, yangh naaiv baamh gen nyei jauv, weic zuqc mbuo yangh yiem hmuangx nyei jauv mbuo mv hiuv gorngv mbuo zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc Ziouv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo cuotv aqv nor, Mose gorngv, hnangv yiem wuov hlieqv-loh nyei douz cuotv daaih. Hlieqv-loh naaiv, naaiv ninh mbuo longc nyei dorngx dongh wuov ninh mbuo buov hlieqv, bun hlieqv yuqc, ninh mbuo haih mborqv hlieqv daaih longc zoux wuotc ginc mborqv jaax, longc zoux maaz-cie ceix ninh mbuo nyei guoqv. Hlieqv-loh naaiv aqv, za'gengh nyei jorm haic nor. Mienh zoux gong yiem naaic naaic gengh kouv haic. Ih jaax hnoi naaiv yiem naaiv naaiv mienh zoux gong zouv lai-hnaangx wuov, ninh mbuo gorngv, hov, kouv gorx, yuoqv gorx, weic zuqc wuov, weic zuqc zouv lai-hnaangx douz jaa jorm orqc, zoux bun mbuo haiz yuoqv gorx, kouv gauh aqv. Naaiv Mose ninh duqv buatc nyei. Zinh ndaangc ninh yiem I^yipv naaic ninh mv zeiz benx nouh, ninh benx wuov hungh diex nyei sieqv nyei dorn nor. Ninh buatc deix I^saa^laa^en Mienh ni hnangv nor orqc, ninh buatc deix kouv haic, zuqc wuov I^yipv Mienh hoic ninh mbuo. Nor hnangv naaiv Mose gorngv porv mengh bun ninh mbuo hiuv, mv deix I^saa^laa^en Mienh maiv gunv ninh mbuo mv duqv buatc jiex, mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv nyei weic zuqc ninh mbuo domh mienh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zinh ndaangc yiem wuov gengh nyei kouv haic nor orqc, mbuo zinh ndaangc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh gengh nyei kouv haic, gengh nyei nzauh haic, zanc-zanc nzauh, zanc-zanc hnangv haaix nor. Nor fu'jueiv butv baengc yaac zuqc tiux mingh lorz sai mienh. Mbuo yiem wuov jiex laangz mbuo mv maaih ndie-sai. Ih jaax hnoi nor mbuo tiux mingh lorz ndie-sai, mbuo corc nzauh, anh gorngv mun uv nzauh gaanv mingh lorz ndie daaih nyanc aqv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh se benx mbuo nyei ndie-sai longx haic. Maaih ziex nyungc baengc ndie-sai maiv hiuv, maiv haih zorc, mbuo kungx maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Nor orqc, nor mbuo yietv gorngv taux douz nor, naaiv nor mbuo lomh nzaih jangx taux haaix nyungc? Zeiz orqc, wuov nzunc hnoi wuov gorngv taux wuov gorngv se Ziouv Tin-Hungh gorngv waac nyei waac yiem wuov douz cuotv daaih nyei se maaih hatc maaz haic ga'naaiv, naaiv douz naaiv haih buov hlieqv yuqc nor. Orqc, Ziouv nyei waac se gengh nyei maaih hatc maaz haic. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv nyei waac, Nqa'haav mbuo za'naaic hnangv haaix nor zuqc mietc. Mbuo gorngv taux deic nyuoqc nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Douz, zeiz nyei fai? Zuqc douz buov jienv yietc liuz nyei, mbuo daic, mbuo nyei lingh wuonh maiv daic. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh ih zanc nor, nqa'haav naaiv mbuo daic liuz naaic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc diev kouv. Zuqc diev kouv, maiv yietc norm ziangh hoc duqv hitv kuonx aqv. Maiv yietc norm ziangh hoc gorngv kouv aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo gorngv, O, yie kouv gau aqv, ngopv wuov ngopv naaiv orqc. Mv baac mbuo yietv daic njiec norm sin zaangc nor, mbuo nyei lingh wuonh kouv nor, gengh nyei kouv jiex. Nor Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo, Ziouv Tin-Hungh mbuox deix gorngv, Ziouv hnangv nor, Ziouv dorh meih mbuo cuotv yiem I^yipv Guoqv. Ih jaax hnoi nor orqc, weic Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax dorh mbuo cuotv, mv zuqc benx daic nyei nouh, mv zuqc yiem wuov hmuangx, mv zuqc benx Saadaan nyei nouh. Naaiv Ziouv Yesu dorh mbuo cuotv naaiv, Ziouv Yesu mv zeiz gorngv yietv heuc hnangv mbuo ziouc cuotv daaih aqv. Mv baac Ziouv Yesu zuqc daic weic mbuo. Ziouv Yesu laengz siev ninh nyei maengc weic mbuo. Nor mbuo gorngv nor, Zeiz nyei, Ziouv Yesu siev maengc weic yie. Nor orqc, gorngv mbuo mv za'gengh nyei maaih Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo mv hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Fai maaih deix mbuo duqv njoux daaih, mv baac mbuo zungv mv hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv orqc, mbuo duqv gorngv taux gorngv Mose gorngv, Oix zuqc jangx jienv oc, jangx jienv oc. Ziouv Yesu ganh yaac gorngv orqc, nqa'haav laai wuov douc hnaangx wuov ninh mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Oix zuqc jangx jienv hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie. Nor gorngv taux wuov nyanc singx hnaangx wuov, mbuo duqv gorngv jiex daaih daaih orqc. Naaiv nor gorngv se dorh ninh mbuo yiem wuov douz cuotv daaih nor, ih jaax hnoi mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mv baac maaih ziex nzunc mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, mbuo haiz kouv haic, zeiz nyei fai? Mbuo dorh daaih bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo orqc. Aengx gorngv borqv jienv gorngv, Ninh dorh meih mbuo cuotv weic benx ninh nyei baeqc fingx hnangv ih zanc nor. Hnangv ih zanc nor nyei a'leiz se meih mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaiv aqv, meih mbuo oix duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv aqv. Se orqc, mbuo jangx taux haaix nyungc? Ninh nyei baeqc fingx, Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Nor orqc, mbuo jangx taux haaix yiemc Ging-Sou? Bide orqc, Bide se benx wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx wuov, benx dauh dongh wuov ninh gengh nyei gorngv waac henv nyei, gorngv waac siepv nyei, ziouc nzunc ninh gorngv dorngc, mv baac ninh hnamv haic Ziouv. Hnangv naaic wuov ninh gorngv ninh daic nor, ninh daaih zuqc wuov ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic ninh zunh kuv fienx, mv baac ninh gorngv tov zorqv ninh nyei m'nqorngv njiec zorqv zaux hnyaav faaux gu'nguaaic. Naaiv aqv, nor ninh gorngv ninh zungv puix duqv daic hnangv Ziouv Yesu nor, mbuo laengz zingh Ziouv haic. Hnangv naaiv orqc, Bide ninh gengh nyei bieqc hnyouv haic orqc, gorngv Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih weic benx Ziouv nyei baeqc fingx, mv zeiz gorngv njoux mbuo cuotv daaih hnangv gaux mi'aqv, sueih mbuo. Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo cuotv daaih, ninh oix dorh mbuo hnangv benx dauh kuv diex maac wuov nor. Nor yiem wuov da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, orqc, ginv daaih nyei fingx liuz, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx weic zunh ninh zoux mborqv horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mborqv horngh haic nyei njang. Bun yie zoux Ziouv horpc hnyouv, zoih loz nyei en, yie naaiv baamh gen, haih zanc caux mienh mangc ziepc nzaangc jaax. Yie nyei hnyouv mun wuom mueiz liouc cuotv, yie mbuoqc horngh haic, Ziouv hnamv yie maiv goiv yienc, maiv gunv yie maiv zingh zingh ninh maiv mangc piex. Feix duqv yie mbuo hiuv, yie cin nyungc waac weic ceix hnamv taux Yesu nyei en zingh longc haaix longc, zungv maiv maaih waac gauh ceix lengc Ziouv nyei en, gauh hlo jiex nyei. caux mienh oc. Haaix zanc caux mienh mangc Ziouv zaangc jaax, yie nyei hnyouv bun wuonv mueiz liouc zuov. Yie mbuoqc horngh haic, Ziouv hnamv yie maiv goiv yienc. Maiv gunv yie maaih ziqc zinx ninh maiv mangc bieqc. Maiv gunv yie maaih ziqc zinx ninh maiv mangc bieqc. Maiv gunv yie maaih ziqc zinx ninh maiv mangc bieqc. Naaiv orqc, Mose mbuox naaiv deix mienh gorngv se Ziouv Tin-Hungh heuc meih mbuo cuotv daaih weic benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx nor. Orqc, liuz ih zanc naaiv mbuo se sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiu-baang nyei a'leiz se heuc cuotv daaih caeqv nqoi hmuangx caux njang. Orqc, mbuo mv haih yiem gorngv yie mv yiem hmuangx, yie mv yiem njang. Mbuo yiem hmuangx, daaih yiem hmuangx, bieqc njang mbuo yiem njang. Hnangv naaiv orqc. Naaiv aqv, Bide mbuox mbuo mengh nyei gorngv se mbuo se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Nor maaih deix gorngv, O, yie mv duqv sienx Ziouv naaic, Ziouv Tin-Hungh mv ginv daaih. Mv baac se gorngv mbuo mangc longx Ging-Sou orqc, Ziouv Yesu gorngv ninh dorh yietc zungv lungh ndiev mienh daaih fatv ninh weic hiuv duqv ninh. Ninh hnamv haic lungh ndiev mienh nyei a'leiz orqc, Ziouv bun qangx dauh dauh. Liuz wuov hnoi wuov dongh Ziouv Yesu daaih dingc zuiz dongh mienh mv sienx nyei mienh wuov, ninh mbuo daic liuz, ninh mbuo lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc wuov, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc jaiv sin, maiv maaih haih gorngv, Yie mv duqv haiz jiex Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc maaih jienv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem wuov Lomaa Sou yaac gorngv jienv nyei, mbuo mangc buatc ndiangx, mangc buatc wuom, mbuo zungv hiuv aqv gorngv maaih dauh ceix cuotv daaih nor mbuo zuqc lorz. Naaiv mbuo gorngv taux mbuo yiem njang nyei mienh benx Ziouv Tin-Hungh baeqc fingx weic haaix diuc? Mbuo zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv naaiv, mv zeiz gorngv mba'naaic hnangv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh maaih gong bun mbuo zoux. Mv zeiz gorngv mbuo oix zoux fai mv zoux. Mbuo nyei fu'jueiv gu'nguaaz hlo faaux naaiv, domh mienh hnangv naaiv gorngv, Gunv bueix jienv naaic dangh maa ganh zouv hnaangx bun gunv nyanc oc. Gunv yiem naaic mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv zeiz orqc. Domh mienh zungv zuonv duqv fu'jueiv hlo faaux, hlo faaux daaih fungx ninh mbuo doqc sou zungv oix bun ninh mbuo zoux gong aqv. Ninh mbuo maaih gong zoux, ninh mbuo zuqc tengx hmuangv doic. Hnangv nor orqc, mbuo nyei gong Ziouv Yesu ninh wuov, mbuo buatc orqc, Ziouv Yesu ninh daaih ninh ceix ninh nyei sai-gorx. Nor mbuo haiz gorngv 12 dauh fai 72 dauh, Ziouv Yesu fungx ninh nyei sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx naaic, zien-zien aengx camv nyei. Naaiv se bun nyungc zeiv bun mbuo buatc gorngv haaix dauh dongh duqv zoix njungx daaih zien-zien nyei benx Ziouv nyei naamh nyouz, zien-zien nyei benx Ziouv fu'jueiv naaiv, mbuo maaih gong zoux aqv. Se zoux haaix nyungc? Se mbuo fu-sux Ziouv, mbuo benx Ziouv nyei sai mienh. Hoc, Ziouv Yesu benx dongh wuov domh sai mienh. Naaiv zinh ndaangc yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo hiuv nyei yaac buatc fangx nyei. Ziouv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx liuz, Ziouv ginv Aalon nyei fingx, Lewi nyei fingx daaih benx Ziouv nyei sai mienh. Mose yaac benx wuov Aalon nyei njoux, yaac benx Lewi fingx. Nor Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx sai mienh. Kungx maaih Aalon nyei fingx hnangv duqv benx wuov domh sai mienh, liuz wuov deix zungv benx wuov sai mienh zuqc fu-sux Ziouv yiem wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Ninh mbuo suiv dorngx ninh mbuo zuqc goux mangc jaa-sic dongh longc fu-sux Ziouv. Liuz sai mienh oix zuqc tengx wuov daix ba'gi yungh wuov ziex nyungc nyei gong orqc. Nor ih zanc mbuo se dauh dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei sai mienh. Mbuo sai mienh mbuo mv zuqc mingh tengx ninh mbuo daix ba'gi yungh fai mbuo zuqc kungx yiem jienv wuov Ziouv nyei ndopv-liuh buoqc zaangc hnangv, yiem wuov jiu-baang hnangv, mv zeiz hnangv naaic mi'aqv. Mv baac mbuo yiem haaix mbuo yaac haih fu-sux Ziouv. Mbuo fu-sux Ziouv nyei a'leiz mbuo oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux, muangx Ziouv nyei waac naaiv mbuo fu-sux Ziouv. Mbuo zoux kuv sic fu-sux Ziouv. Naaiv mv zeiz gorngv se, o, yie mingh jiu-baang dorh mienh lunx mienh, dorh mienh gox mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, fongc horc nyaanh yie fu-sux Ziouv. Maiv daan naaic hnangv, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx ni. Zoux cing-nzengc nyei fingx weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Nor yiem wuov loz-ngaengc waac wuov, wuov duqv gorngv daaih orqc, gorngv se wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv haih fatv wuov mbong wuov, dongh wuov ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei qiex wuov, mv haih mingh fatv, oix zuqc yiem go nyei, oix zuqc nzox lui-houx nzaaux sin ndaangc, mbenc buo hnoi, da'faam wuov hnoi nor mingh buangh Ziouv. Ziouv se cing-nzengc. Ih nyungc ih zanc ni, mbuo haaix zanc bieqc daaih lorz Ziouv yaac duqv, Ziouv mv cing-nzengc fai mbuo zoux jienv zuiz mingh? Maiv zeiz orqc. Ih zanc mbuo haih daaih daux gaux duqv, mbuo haih fu-sux Ziouv naaiv weic zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex mangc dongh wuov Ziouv Yesu zoux nyei, mbuo cingx daaih haih daux gaux, haih bieqc daaih lorz Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv Tin-Hungh naaiv benx norm gong za'gengh nyei longx haic, jaaix haic nyei gong. Orqc, nor bun mbuo fu-sux Ziouv laanh, fu-sux laanh hnangv Ziouv Yesu orqc. Ninh fu-sux zoux nyungc zeiv nzaaux wuov sai-gorx nyei zaux wuov se zatv hnyouv nyei longc nzengc hnyouv fu-sux. Nor mbuo benx cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, mv nzunc hnoi nor mbuo daaih nyei mbuo cing-nzengc nyei weic benx Ziouv Tin-Hungh baeqc fingx. Naaiv aengx gorngv orqc, janx zuqc gorngv jienv fu-sux liuz, aengx gorngv se weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Nor, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei fingx, I^saa^laa^en Mienh Ziouv Tin-Hungh ginv norm fingx daaih mv zeiz gorngv bun ninh mbuo duqv njoux hnangv, mv baac Ziouv nyei mouz deix se bun ninh mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo la'kuqv nzengc Ziouv, ninh mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux aqv, ninh mbuo aengx fu-sux baamh gen aqv. Nor Ziouv Tin-Hungh aengx mborqv njaaux nqa'haav I^saa^laa^en nyei guoqv mv maaih mi'aqv. Nor mbuo duqv buatc gau ih jaax hnoi se I^saa^laa^en nyei guoqv maaih, mv baac naaiv se liepc daaih gaengh taux 100 hnyangx aengx duqv nzuonx daaih, mv baac ih zanc ninh mbuo corc mborqv jienv jaax yiem, mv duqv dingh yietc dangh. Nor weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv mbuox mbuo zunh haaix nyungc, mbuo zunh Ziouv zoux mbuoqc horngh haic nyei sic, mbuo zuqc horpc zuqc daic aqv, yiem wuov deic nyuoqc aqv. Mv baac mbuoqc horngh haic nyei sic Ziouv hnamv haic mbuo, Ziouv Yesu daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Orqc, mbuo bieqc ninh nyei mbuoqc horngh haic nyei njang, mbuo haiz hnangv naaiv nyei fai? Mbuo sienx Ziouv daaih naaiv orqc, mbuo gengh nyei maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, gengh nyei zieqv duqv gorngv ih zanc naaiv yie yiem Ziouv Tin-Hungh njang aqv. Yie heuc yie gorngv yie sienx Ziouv nyei mienh, heuc gorngv se yie benx jiu-baang nyei mienh naaiv, yie hnangv haaix nor za'gengh nyei yiem hnangv Ziouv Tin-Hungh njang nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo corc zoux nyei sic hnangv hmuangx nyei, orqc, kungx hnamv taux ganh hnangv, kungx hnamv taux gorngv mienh mv taaih mbuo, mienh kungx mangc faix mbuo hnangv, laaix yie benx auv-guaav, laaix yie mv maaih nqox, fai laaix yie mv maaih zinh, yie se jomc haic, mienh mangc doqc yie hnangv, kungx hnangv naaic hnamv hnangv fai? Mbuo bieqc njang naaiv mbuo benx maanc hungh nyei hungh nyei fu'jueiv naaiv, mbuo zieqv duqv hnangv naaic naaic deix jauv naaic, mv zoux bun mbuo kuonx hnyouv mi'aqv. Mbuo kungx oix zunh Ziouv nyei njang, oix bun mienh muoz-doic duqv hiuv hnangv. Orqc, liuz naaiv Bide yaac mbuox gorngv, orqc, zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Naaiv a'jang Mose gorngv hnangv ih jaax hnoi nor, meih mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ih jaax hnoi mbuo se benx Ziouv nyei jiu-baang, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Orqc, gorngv jienv zinh ndaangc mbuo mv benx, mv baac ih zanc naaiv benx. Naaiv aengx gorngv se zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic gorngv mbuo zieqv duqv hnangv nor orqc, Ziouv Tin-Hungh ga'lienh mbuo haic, mv baac mbuo zinh ndaangc mbuo mv zieqv mv duqv. Mbuo oix yiem weic mbuo ganh lorz zinh lorz nyaanh. Mv baac ih zanc naaiv yiem njang aqv, mbuo buatc naaiv nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev Ging-Sou njaaux mbuo orqc, yiem mv lauh hnangv jiex mi'aqv. Naaiv mbuo gan jienv naaiv baamh gen mingh lungh ndiev mingh, hnangv mbuo yiem I^yipv Deic-Bung, hnangv I^saa^laa^en Mienh wuov, benx nouh wuov, nqa'haav wuov daaih zuqc daic aqv. Hnangv naaiv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx aqv nor, mbuo zuqc hnangv nor yiem. Bide aengx gorngv jienv mingh orqc, gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Weic haaix diuc mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo haiz maiv baengh orn, baeng jienv oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac oix zoux horpc mbuo ganh. Mv baac orqc, mbuo jangx jienv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo benx kaeqv mienh hnangv nor, mbuo nyei biauv yiem wuov tin-dorngh dongh nyungc-nyungc mbuo oix nyei mbuo maaih nzengc yiem wuov tin-dorngh aqv nor. Orqc, mbuo aengx gorngv se meih mbuo yiem naaiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. nor, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx zoux kuv sic hnamv mienh nor. Maaih deix gorngv mbuo hngongx haic, mbuo naaic zaangc hnyungv Ziouv zungv mangc mv buatc nor, mv baac mbuo mv dungx tuix bouc, gunv zoux jienv kuv sic mingh. Maaih hnoi nor, ninh mbuo aengx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh liuz, ninh mbuo ziouc ceng Ziouv hnangv zinh ndaangc. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mbuo yiem hmuangx buatc mienh sienx Ziouv mv bieqc hnyouv, fai ih jaax hnoi mbuo sienx Ziouv daaih lauh, mbuo corc mv bieqc hnyouv. Meih naaic hngongx haic, mienh zoux kuei gau meih, aengx mingh mbuox ganh dauh, meih oix zuqc hnangv nor, mienh hnangv nor gorngv, meih zuqc hnangv nor gorngv, njaaux mienh nzaeng jaax. Maiv gunv yiem wuov jiu-baang yaac hnangv naaic. Nor mbuo mv zoux deix sic aqv. Mbuo zuqc zoux nyei kuv sic liuz, dongh wuov mienh za'gengh nyei sienx Ziouv wuov, ninh mbuo ziouc naaic buatc fai mv sienx, ninh mbuo yaac buatc deix nyei, mv gunv maiv bieqc hnyouv, mv baac dauh naaiv ganh nyungc deix nyei, nor ninh mbuo haiz baengh orn nyei yiem caux wuov dauh wuov. Nor hnangv nor orqc, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haiz ih hnoi jangx jienv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx. Nor mv zeiz gorngv heuc I^saa^laa^en Mienh hnangv, orqc, heuc mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Nor mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei, gengh nyei laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Nor ih hnoi mbuo gorngv nduqc yiemc hnangv, da'nyeic nzunc naaiv mbuo aengx gorngv borqv jienv naaiv 21 mingh orqc. Nor Mose nzunc hnoi ninh daaih fin daaih gorngv, laaix meih mbuo bun yie mv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Mose weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv nor? Mbuo gorngv naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo se yiem njang. Mbuo gorngv taux njang nyei jauv, mba'horngh nyei jauv, mba'horngh nyei Tin-Hungh, mba'horngh nyei hnamv, orqc, mba'horngh nyei guangc zuiz nyei jauv bun ganh dauh duqv muangx. Mv zeiz kungx mingh zunh mbuo nyei naanc zingh hnangv, mv baac mbuo zunh Ziouv nyei mba'horngh nyei sic orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Haaix dauh yiem Ziouv wuov bung oix fu-sux hungh diex, oix zoux ninh nyei gong-mienh dorh lingh wuonh daaih lorz. Haaix dauh oix guangc baamh gen, oix mingh mborqv win-wangc. Haaix dauh yiem Ziouv wuov bung oix mingh dih mbuox Ziouv. Ziouv korv-lienh ziouc heuc mbuo yienc jienv ninh nyei en. Yie mbuo yiem Ziouv wuov bung, yie se beiv Ziouv nyei. Maiv zeiz weic duqv njang-laangc, maiv zeiz weic duqv ningc. Yie oix zoux Ziouv nyei baeng, weic Ziouv daaih njoux yie. Yie ziouc weic fu-sux Ziouv longc nzengc hnyouv hnamv ninh. Haaix dauh yiem Ziouv wuov bung, Ziouv yietc liuz duqv njoux. Ziouv hnamv mbuo ziouc gunv nzengc, aengx ziouc ninh nyei en. Yie mbuo yiem Ziouv wuov bung, yie se beiv Ziouv nyei. Yesu maiv yiem mbuo daaih, maiv longc nziaamv fai nyaanh, kungx longc Ziouv ganh nyei nziaamv weic bun mbuo duqv njoux, yaac bun mbuo duqv bungx nqoi Ziouv maaih siang ziangh maengc. Mbuo a'hneiv buangh hnyouv weic zipv